Tay una nga aldaw, digitoy ngayon na ibagbaga, kadagiti linaon, iti lokot ti pagbasaan. Idi panawenda da Adan ken Eva, ina kisarita uno salaysayen kadagitoy ngayon na ibagbaga, kadagiti linaon, kadagiti pagbasaan. Ta kinunana may panggep iti bunga. Takon ko dari iti aduma iti bunga iti mansanas. Digiti nakipalpalawag iti maybapan iti mansanas. Ta kinunana iti kanta ni Salomon. Ta digitoy may bagbagana a kanta. Isumit laeng digitoy kadagiti naisurat iti linaon iti Biblia. Saan nga kanta nga ibagbagada nga agkantada. Tada ito'y gapo itintay panagsao digito itinna ibagbaga akanta. Ta kinunana iti Salomon City Totso. Kinunak kumalay atak to iti kayo iti palma. Kumputak to kadagiti sangana, kadagiti sosom nga umaspingda kadagiti raay iti ubas ken iti banglo. Iti anges mo kasla kadagiti mansanas. So iti tinakayarigan na ibagbagana nga dagiti gayam anges tayo wenno intay sasao arigda amaysa amansanas. So daytoy nga haan anawatan idi una nang aldaw keninggana itata apagsasao nga kung kunada dayjay abunga iso ti mansanas nga nakasulisugan ni Adan kini Eva. Ta kinunana nga ron iti pagarian iti Dios adamot laeng iti uneg tayo iti panunot tayo iti pagarian iti Dios digitoy ngem na ibagbaga. Ta digiti nga ron na spirituan iti panaka ipataros na uno panaka ipalawag na. So digitoy tin na ibagbaga gapo kadagiti asasao. Ta digitoy iso iti napateg a bunga nga dayjay ibagbagada nga iti nang sulisog kadakwada iso ti uleg nga guyuyas. Digito nga ibagbagada nga uleg nga guyuyas isumit lang nagiti sasao nga guyuyas kadagiti kapanpanutan iti tao. Gapo kadagitoy asasao iti linaon iti Biblia. Kadigiti apamaneknek nga ibagbagana iti Isaiah 3 iti Gis. Agsao kayo maybapan iti nalinteg. Iso nga no agsao tayo nalinteg kuma naimbag to kenkwana. Takanendan to iti bunga dagiti aramid da. Iso iti na ibagbaga nga bunga metlaeng dagiti aramid da wenno sasauda. So dayta kadayjay anang sulisog so dayjay agnagan kini dan. Dayjay anang sulisog betlaeng kadakwada iso iti maysa nga naglabsing iti Dios dayjay iso dayjay mauwagan a Satanas. So dayjay iti mangsulsulisog balang kadakwada tao metlaeng dayjay nga mangsulsulisog kadakwada ngem imuno na idi digiti dadduma akay papanan na. Iso nga anawatan iti tao idi ken kadagitoy amot-odi ngal aldaw. Ta kinuna na iti Proverbio 18 iti 20 iti tiyan iti tao mapdanto iti bunga iti ngiwat da iti napatanor kadagiti bibigda mapdanto. So dayto iti na ibagbaga nga pakapnekan metlan daytoy no awaten tayo kadagiti kay papalan na.
Isu nga do ti ulbo didi ganing gana itatta. Mapansin nyo mo ti duma nga mangyad adal mangisursuro kada kayo. Tahan mo't nga gapu iti religion iti pakay salakanan no di ket gapu iti pamati. Anaimbag nga isu daytoy itin tayo tuntuntunen unad adalen iti linaon iti Biblia. So di iti nakipapaabot kada kayo gapu iti kinapateg kada iti linaon iti Biblia. So kay papaabot ko gapu ti Facebook online Bible study tadigitoy pakatinggaran pakababalawan kadigiti so amin adakes apanggep iso nga amirisen tayo panunutin tayo dagiti naimbag ngayon tayo panagaramid iti nasayaat ket agyamanak digitoy na maawatan nyo kadigitoy akay papanan na ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin Diyos so amin. Amen.